Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Эмелсен саппасӗ чакнӑ, анчах пурпӗрех вӗсем ҫителӗклӗ. Коронавируспа чирленӗ тӗслӗхсем пулман пулин те унран мӗнле упранмаллине сӑнасах тӑраҫҫӗ. Юратнӑ мӑшӑрпа анне ҫемье илемӗпе унӑн ӑшӑлӑхне упраканӗ ҫеҫ мар, ӗҫри хастар тата ертӳҫӗ. Республикӑра чи хастар хӗрарӑмсене палӑртрӗҫ. Ҫурта пӑхса тӑракансен вӑхӑтра тасатмалла, унта пурӑнакансен ҫӳплемелле мар. Ун чухне ҫеҫ тӗслӗхлӗ ҫуртра пурӑнма пулать. Грипп чирӗпе тата шӑнса пӑсӑлнипе аптӑракансен хисепӗ республикӑра сахалланнӑ. Ҫак тата ытти ыйтӑва влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тунтикунсерен иртекен ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Видеоконференци ҫыхӑнӑвӗпе пӗрремӗш хут унта районсен администрацийӗсен пуҫлӑхӗсем те хутшӑнчӗҫ. Иртнӗ эрнере гриппа тата шӑнса пӑсӑлнипе 6,5 ҫын больницӑна лекнӗ. Малтанхи эрнепе танлаштарсан ҫакӑ 20% сахалтарах. Тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх, кӗркунне прививка тунин ҫимӗҫӗ чирлекенсем сахалтарах пулни. Пӗлтӗр Чӑваш Енре пурӑнакансенчен 45 процентне вакцинаци тунӑ. Сывлӑх сыхлав министрӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Владимир Степанов пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра вируспа тата бактерипе кӗрешмелли эмелсемпе, дезинфекци тумалли тата хӳтӗленмелли хатӗрсемпе ҫителӗклех саппасланнӑ. Анчах та тӗнче шайӗнче кӗрлекен коронавирус эпидемийӗ лару-тӑрӑва витӗм кӳнӗ. Сывлӑх сыхлавӗн ҫурчӗсенче ҫитменлӗх ҫук. Анчах сутлӑхра препаратсем сахалланнӑ. Коронавирус пирки хыпар тухиччен эмелсемпе хатӗрсен саппасӗ виҫӗ уйӑхлӑха ҫитнӗ пулсан, паян вара уйӑхлӑх ҫеҫ юлнӑ. Маскӑсем пӗтсе ҫитнӗ. Ыйтакансем нумай, маска хатӗрлесе ӗлкӗреймеҫҫӗ иккен. Ҫӗнӗ вируспа чирленӗ тӗслӗх республикӑра ҫук. Пирӗн тӑрӑхра пурӑнакан Китай ҫыннисен карантин тапхӑрӗ вӗҫленнӗ. Вӗсем Шупашкар район сыватмӑшӗнчен тухнӑ. Паян Италирен килнӗ виҫӗ ентеше тухтӑрсем сӑнаса тӑраҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫынсене эмелсемпе тивӗҫтерессипе уйрӑммӑн кӑсӑкланчӗ. Вӑл фармаци патшалӑх унитари предприятийӗн ӗҫне тиркерӗ. Эмелсемпе тивӗҫтересси централизациленӗ майпа пурнӑҫланмалла. Анчах асӑннӑ предприяти ӗҫӗн пӗр пайне кӑна хӑйӗн ҫине илет. Ҫакӑнпа ҫырлахмалла маррине каларӗ Олег Алексеевич. Ӗҫ-пуҫа тӗплӗнрех тишкермешкӗн вӑл сыватмӑшсен тӗп тухтӑрӗсене явӑҫтарса анлӑ ыйтӑм йӗркелеме хушрӗ. Унӑн кӑтартӑвӗсене тӗпе хурса ыйтӑва ятарласа пухӑнса тӗплӗн тишкермеллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Рифат Фаткуллин, Андрей Шоклев. 2018 ҫулхи кӑтартусемпе килӗшӳллӗн пирӗн республика халӑх тупӑшӗпе Раҫҫейре 78-мӗш, Атӑлҫи федераци округӗнче 14-мӗш вырӑнта тӑрать. Лару-тӑрӑва улӑштарас тесен Чӑваш Ене инвестицисем илсе килмелле. Кун пирки Аслӑ экономика канашӗн пирвайхи ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Кӑҫал Аслӑ Ҫӗнтерӳ пулнӑранпа 75 ҫул, Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитет. Икӗ пысӑк пулӑма халалласа республикӑра та, ун тулашӗнче те чылай ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртнӑ. Культура пайӗсӗр пуҫне ӗҫлӗ тӗлпулусемпе канашлусене тимлӗх уйӑрмалла. Вӗсем усӑллӑ пулччӑр тесен ҫине тӑрса ӗҫлемелле, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Влаҫ, бизнес, наука тытӑмӗнче тӑрӑшакансене пӗтӗҫтерекен ҫӗнӗ тытӑм шӑпах асӑннӑ тӗллеве пурнӑҫлама пулӑшмалла. Республикӑна инвестици проекчӗсем илсе килни ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме май парӗ. Ытларах чухне усламҫӑсене хут ыйтӑвӗсене татса парасси чӑрмав кӳрет. Кунашкалли вара пулмалла мар. Тӗслӗхрен, Вӑрмар тӑрӑхӗнче пӗр предприяти ҫур ҫула яхӑн ҫут ҫанталӑк газӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене татса парайман. Ҫавна май строительство ӗҫӗ чылайлӑха чарӑнса ларнӑ. Кунашкал лару-тӑрусем сиксе тухмалла мар, палӑртрӗ Аслӑ экономика канашӗн ертӳҫи, Патшалӑх Думин финанс енӗпе ӗҫлекен комитечӗн председателӗ Анатолий Аксаков. Республика кунӗччен вара Чӑваш Ен аталанӑвӗн пилӗкҫуллӑх планне хатӗрлемелле. Пуш уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче республикӑн социаллӑ экономика аталанӑвӗн ӗҫ планне хатӗрлесе ҫитермелле. Палӑртнине пурнӑҫа кӗртме федераци бюджетӗнчен уйӑрнӑ хушма укҫа пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Павел Редков. Паян Чӑваш Республикин тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Патшалӑх Канашӗн пайташӗсемпе тӗл пулчӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче кӗҫӗн классене тӳлевсӗр вӗри апатпа тивӗҫтерме хатӗр-и? Вӑрҫӑ ачисем мӗнле ҫӑмӑллӑхсене шанма пултарӗҫ? Ҫак тата ытти пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва ларура хускатрӗҫ. Кӑҫал Астӑвӑмпа мухтав ҫулталӑкӗ. Унсӑр пуҫне Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул пулать. Ҫавна май ветерансене 75 пин тенкӗ укҫа-тенкӗ тӳлӗҫ. Республика хыснинчен вара кашни ветерана хушма 25 пин тенкӗпе тивӗҫтерӗҫ. Анчах та вӑрҫӑ ачисене те тимлӗхсӗр хӑвармалла мар. Вӗсене тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерессине мала кӑлараҫҫӗ те ЛДПР фракци пайташӗсем. Ытти партисем те ҫак ыйтупа тӗплӗн ӗҫлеме хатӗр пулнине палӑртрӗҫ. Олег Николаев чӑн малтанах тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхсене шута илмеллине, кайран вара укҫа-тенкӗпе. Енӗпе тивӗҫтерекен пулӑшусене тимлӗх уйӑрмаллине палӑртрӗ. Ҫитес ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче кӗҫӗн классенче вӗренекенсене вӗри апатпа тӳлевсӗр тивӗҫтермелле. Республикӑра ҫак тӗллеве пур енлӗн те пурнӑҫа кӗртме хатӗр пулнине палӑртрӗ Чӑваш Республикин тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ыйтусене уҫӑмлатнӑ май. Ҫурт йӗри-таврашӗ хӑтлӑ та илемлӗ пултӑр тесен ҫурта пӑхса тӑракан хӑй тивӗҫне пурнӑҫлани ҫеҫ ҫителӗксӗр. Ҫак ӗҫе ҫуртра пурӑнакансен те хутшӑнмалла. Чи хӑтлӑ ҫурт конкурс шӑпах ҫакӑн пек тӗслӗхсене тупса палӑртма пулӑшать те. Конкурс комиссийӗн ӗҫне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те сӑнарӗ. Ҫӗнӗ ҫурта хӑтлӑ тытса тӑмасан вӑл часах юхӑнма пуҫлӗ. Ҫавӑнпа та хӑйсене хавхалантарас, ыттисемпе танлаштарас тесе ҫӗнӗ микрорайонта пурӑнакансем те конкурса хастар хутшӑнаҫҫӗ. Уборщицӑсем убираться тусах тӑраҫҫӗ. Подъездсенче таса, ҫутӑ. Халь видеокамерӑсем кашни этажа лартма шутлаҫҫӗ. Видеокамерӑсем ларта пӗтерӗҫ. Пирӗн подъездра уже лартса тухрӗҫ пӗтӗмпех. Ма килӗшет. Управляющий компани питӗ лайӑх, хороший. Ҫынсен заявкӑсене выполнять тума тӑрӑшаҫҫӗ. Паллах, ҫӗнӗ ҫуртсемпе киввисене пӗр шайра хаклама май ҫук. Конкурса хутшӑнакан 42 ҫурта виҫӗ виҫере хак парӗҫ. 5 ҫул каялла пурӑнма пуҫланисем, 15 ҫултан кӗҫӗнреххисем тата 16 ҫултан аслӑраххисем. Ҫуртсене пур енчен те тӗрӗслеҫҫӗ. Никӗсрен пуҫласа тӑрӑ таранах. Калӑпӑр, ӑшӑ пӑрӑхӗсене тахҫанах улӑштарнӑ-и, вӗсене час-часах сӑрласа тӑраҫҫӗ-и? Ку ҫурта пӑхса тӑракан организаци ӗҫне хак парать. Подъездсен тирпейне вара кунта пурӑнакансем те витӗм кӳреҫҫӗ. Тирпейлӳҫӗсем час-часах ҫута тӑрсан та пурӑнакансем ҫӳпӗлемесен ҫеҫ хӑтлӑ пулӗ. Конкурсӑн тӗп тӗллевӗ – нумай хваттерлӗ ҫуртсене тытса тӑракан организацисем пурӑнмалли ҫурт-йӗр фондне тытса тӑрас ӗҫӗн пахалӑхне ӳстересси, пурӑнмалли ҫурт-йӗр предприятисемпе коммуналлӑ службӑсен яваплӑхне ӳстересси, Шупашкар хулинче пурӑнакансене пурӑнмалли ҫурт-йӗрсене тата ҫурт-йӗр таврари территорисене хӑй тӗллӗн ӗҫ-хӗле йӗркелеме явӑҫтарасси. Ҫӗнтерӳҫӗсем утмӑлшар пин тенкӗ укҫа тивӗҫӗҫ. Ку нухрата ялан тенӗ пекех ҫурта хӑтлӑх кӗртме ярӗҫ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Александр Соловьев, Андрей Спиридонов. Виҫӗ уйӑхра 380 ҫухрӑм. Кунсерен 120 пин ҫын. Сӑр тӑрӑхӗпе иртекен хӳтӗлев чиккин историне, тылта тӑрӑшакансен паттӑрлӑхне сыхласа хӑварасси пирки правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. 1941 ҫулхи юпа уйӑхӗ тӗлне тӑшман ҫарӗ Мускав патнелле ҫывхарнӑ. Ҫар ҫыннисем тӑшманпа пӑшал тытса кӗрешнӗ пулсан, тылтисем вара ӑна малалла кайма чаракан хӳтӗлев хатӗрӗсем тунӑ. Хӗрсемпе хӗрарӑмсем, ватӑсемпе ачасем тӑшмана канмалли кунсене, йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр вӑй хунӑ унта. Сӑр чикки темиҫе республикӑра вырнаҫнӑ, чи пысӑк пайӗ Чӑваш Ен урлӑ выртнӑ. Ҫапла вӑл Етӗрне, Хӗрлӗ Чутай, Ҫӗмӗрле, Пӑрачкав, Улатӑр тӑрӑхӗсемпе иртнӗ. Ульяновск облаҫне ҫитиччен тӑсӑлнӑ. Ҫак историллӗ пулӑма тылри 100 000 ытла ҫын паттӑрлӑхне пирӗн халӑха пӗлсе тӑма ӑслӑлӑх центрӗ йӗркелени аван пулӗччӗ, палӑртрӗ хӑй шухӑшне Регнум информаци агентствин тӗп редакторӗн ҫумӗ Валентина Андреева. Уйрӑмах ҫамрӑк ӑрушӑн ку усӑллӑ пулӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев патшалӑх енчен ку проекта пурнӑҫа кӗртме пулӑшу пама шантарчӗ. Республикӑри районсемпе хуласенче тӗрлӗ куравсем йӗркелени те витӗм кӳрессине палӑртрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Хӗрарӑм юратнӑ мӑшӑрпа анне, ҫемье илемӗпе унӑн ӑшӑлӑхне упраканӗ ҫеҫ мар. Вӑл тӗрлӗ тытӑмра ӗҫлет, пысӑк коллективсем ертсе пырать. Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунне халалласа Шупашкарта «Хӗрарӑм-лидер» конкурс иртрӗ. Унӑн ҫӗнтерӳҫисене канмалли кунсенче палӑртрӗҫ. Хӗрарӑм юратнӑ ӗҫре тӑрӑшса вӑй хурать ҫеҫ мар, пуҫарулӑха та хӑй ҫине илет. Шӑпах вӗсен тӗрлӗ енлӗ пултарулӑхне уҫса парас, ӑна халӑх умӗнче кӑтартас тӗллевпе ҫулсеренех Чӑваш Республикинчи Хӗрарӑмсен союзӗ «Хӗрарӑм-лидер» конкурс ирттерет. Хӗрарӑм хӑйӗн пурнӑҫӗнче ҫемйине кӑна тытса пымасть, тӗрлӗ учрежденисене, предприятисене те ӑнӑҫлӑ тытса пурӑнать. Эпир ҫавӑнпа та мухтанатпӑр, вӗсене кӑтартса, вӗсен ӗҫӗсене сӳтсе явса, пӗтӗм ҫынна каласа парса, вӗсем мӗнле руководительсем пулни ҫинчен каласшӑн эпир. Столовӑйӗнче те ӗҫлетпӗр ялта. Ӗне те сӑватпӑр, вӗсене те пӑхатпӑр, пурне те ӗлкӗретпӗр ӗнтӗ. Веҫ тумалла. Эп ман пысӑк мӗн ҫемье. Виҫӗ ача хам ҫуратнисем, виҫӗ ача усрава илнӗ. Кӑҫал та конкурс питӗ анлӑн иртрӗ. Республикӑри кашни ял-хуларанах 25 хӗрарӑм хутшӑнма кӑмӑл тунӑ унта. Тӳресем вӗсене тӑватӑ тӗрлӗ хакларӗҫ. Хӗрарӑм чи лайӑх ҫулталӑк ертӳҫи, ялти хӗрарӑм-усламҫӑ, чи ҫамрӑк ертӳҫӗ тата ҫемье ӗҫӗ. Шупашкарти «Дюймовочка» ача сачӗн ертӳҫи Анастасия Улисова чи ҫамрӑк ертӳҫӗ уйрӑмра палӑрчӗ. Кун пек ӗҫре. Ӗлкӗрсе пырас тесессӗн яланах, наверное, тӑрӑшуллӑ пулмалла, ҫирӗп коллектив пулмалла, туслӑ ҫак коллективӑн, хам пекех тӑрӑшуллӑ пулмалла. Ҫемье тӗрекӗ кирлӗ яланах, мӑшӑрланмалла, малашлӑха пӑхмалла, коллектива хӑвӑн хыҫҫӑн хӑюллӑ та маттуррӑн илсе утмалла. Ҫурхи уяв умӗн хӗрарӑмсен ӗҫне пысӑка хурса хаклани, вӗсене ҫакӑн евӗр палӑртни кӑмӑл-туйӑма та ҫӗклет, малашнехи ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тума та пулӑшать, пӗлтерчӗҫ ҫӗнтерӳҫӗсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев. Ҫӗнтерӳ вальсӗ чӗресене хумхатрӗ. Шупашкарти Александр Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗнче ҫамрӑк патриотсен черетлӗ балӗ иртрӗ. Хальхинче унта пиллӗкмӗш, улттӑмӗш классенче вӗренекен 25 ушкӑн хутшӑнчӗ. Ҫӗнтерӳ вальсӗ хӑйӗн кун-ҫулне мӗн авалтанах илет. Чӑн та, кадет балне сӑнанӑ май 1945 ҫулта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗ хыҫҫӑн ташланӑ вальса аса илме те пулать. Анчах ун чухне ташлакансен пичӗ-куҫӗнче вӑрҫӑ ахрӑмӗ илсе килнӗ йывӑрлӑха пула куҫҫульпе хурлӑх туйӑмӗсем палӑрнӑ. Халӗ вара кадетсем ҫак ташша ҫӗнтерӗве халаллаҫҫӗ. Илемлӗ хусканусем урлӑ телейлӗ ачалӑхпа мирлӗ те тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн тав тӑваҫҫӗ. Балра кадет класӗнче вӗренекенсем виҫӗ енлӗн тупӑшрӗҫ. Тӗп тата ирӗклӗ йӗркепе ташларӗҫ. Ҫавӑн пекех тӳресем чи лайӑх ташлакан мӑшӑрсене те палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев. Интернет хӑвӑртлӑхӗ пӗчӗк, телевизор кӑтартмасть, тӳлев хакӗ тивӗҫтермест. Ҫак ыйтусене ҫийӗнчех татса пама ӑҫта каймалли пирки, органикӑллӑ удобренин усси ҫинчен тата мӗнле микрорайонта хӑтлӑ хваттер туянма май пурри пирки малалла каласа парӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпаллашатӑп, чипер юлӑр. Александр Алексеев интернет урлӑ ӗҫлет. Ҫавӑнпа та шанчӑклӑ интернет пулни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ростелеком пӗрлешӳ ҫулталӑк ытла Алексеевсен ҫемйине интернетпа тивӗҫтерет. Ҫӗнӗ хваттере куҫнипе интернетне те хӑварасшӑн мар Александрпа Анастасия Алексеевсем. Ҫак ыйтӑва татса пама килнӗ те вӗсем Ростелеком пӗрлешӗвӗн Чӑваш Енри уйрӑмне. Хурав шыракансене вӑхӑтра пулӑшас тесе тӳрӗ ҫыхӑну та йӗркеленӗ. Ку ҫынсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтӑвӗсене килтен тухмасӑр татса пама май парать. Ыйтусен ытларах пайӗ тӳлевпе тата оборудовани ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ. Хӑшӗ-пӗрне интернет хӑвӑртлӑхӗ шантарнипе тӳр килменни пӑшӑрхантарать. Ҫакӑ пӗр хваттерте темиҫе хатӗр ӗҫленипе ҫыхӑннӑ. Хӑвӑртлӑх пайланнипе вӑл пӗчӗкленет. Татьяна Федорова пӗрлешӳре иккӗмӗш уйӑх ӗҫлет. Кашни ыйтӑва тимлӗх уйӑрнине пӗлтерет. Ҫак ӗҫре тӑрӑшатпӑр ҫынсене пулӑшма. Е интернет вӗсене кирлӗ, е телевидени. Ростелеком пӗрлешӗвӗн чӑваш филиалӗн ертӳҫи Евгений Макогонов клиентсемпе тӗл пулма хӑй те вӑхӑт тупать. Тӗллевӗ – ҫынсен шухӑшне, мӗнле пулӑшусемпе ытларах усӑ курнине пӗлме, ҫивӗч ыйтусене татса пама пулӑшасси. Раҫҫейре интернет хакӗ ытти ҫӗршывсемпе танлаштарсан чи йӳннисенчен пӗри. Ростелеком пӗрлешӳ паракан пулӑшусем чылай. Вӗсенчен пӗри вӑл – ӑслӑ ҫурт. Ку меслет ҫурт хӑрушсӑрлӑхне ӳстерет. Калӑпӑр, хваттерте тӗтӗм тухсан е шыв пӑрӑхӗ ҫурӑлсан кун пирки телефон ҫине хыпар килет. Пӗрлешӳ ӗҫченӗсем ҫакнашкал тӗлпулусем халӑх кӑмӑлне пӗлсе тӗрӗс ҫулпа аталанма май панине палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев. Каяшран тухӑҫ. Юрма агрохолдингра чӑх каяшӗнчен удобрени тумалли меле алла илнӗ. Чӑх-чӗп витинчен илсе тухнӑ каяша ятарлӑ вырӑна, буртсене тӑкаҫҫӗ. Углеродлӑ, органикӑллӑ хутӑшсемпе, калӑпӑр, улӑмпа е йывӑҫ кӗрпипе хутӑштараҫҫӗ. Часрах пиҫсе ҫиттӗр тесе ферментлӑ бактерисем хушаҫҫӗ. Буртсенчи температурӑна тата нӳрӗке сӑнаса тӑраҫҫӗ, вӑхӑт-вӑхӑт пӑтратаҫҫӗ. 30-35 кунран Юрма био ятлӑ экологи тӗлӗшӗнчен таса удобрени пиҫсе ҫитет. Ӑна сертификатпа ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ. Результаты мы почувствовали. Пирӗн хуҫалӑх органикӑллӑ удобренипе 5 ҫул ытла усӑ курать. Кӑтартӑвӗ куҫ умӗнчех. Минерал удобренире 3-4 элемент, органика удобренийӗнче чылай ытларах. Ҫавӑнпа тухӑҫ ӳсет, ӳсен-тӑран сахалрах чирлет. Пӗр гектартан купӑста 700 центнер илеттӗмӗрччӗ. Чӑх каяшӗ сапнӑ лаптӑкра вӑл пӗрремӗш ҫулах 1000 центнер таран ӳсрӗ. Минераллӑ удобрение кашни ҫул сапмалла пулсан органикӑн витӗмӗ 3-4 ҫул пӗтмест. Сӑмах май, Чӑваш Республики хирсене тислӗк тӑкас енӗпе Атӑлҫи тӑрӑхӗнче пӗрремӗш вырӑнта. Кашни гектар пуҫне 3,1 тонна тӑкаҫҫӗ. Леонид Андреев фермер та ытларах ҫут ҫанталӑк паракан пурлӑхпа усӑ курма тӑрӑшать. Хӑйсен хуҫалӑхӗ выльӑх-чӗрлӗх тытманран тислӗк ҫук. Ӑна Юрма хуҫалӑхран кӳрсе килеҫҫӗ. Органика удобренийӗ ҫӗре лайӑхлатать. Пӗр. Пӗрре парсан вӑл нумай ҫуллӑха пырать. Хальхи вӑхӑтра Юрма удобрени турттарни вӑл пире питӗ меллӗ. Вӑл пире йӳнӗ ларать. Пӗтӗм саплӑксене вӗсем хӑйсем ҫине илеҫҫӗ. Навоз тӑксан, конечно, урожай тӗш-тырӑ лайӑх пулать. Ку удобренипе килти хуҫалӑхра та усӑ курма пулать. Шупашкар районӗнчи Сарапакасси ял тӑрӑхӗнчи Елена Кадыковӑна пӗр машина компост парнеленӗ. Халӗ кӑпӑшка та пулӑх ҫӗрпе усӑ курма вӑхӑт ҫитессе чӑтӑмсӑррӑн кӗтет вӑл. Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Раҫҫейре органика апат-ҫимӗҫӗ пирки калакан саккун вӑя кӗнӗ. Унпа килӗшӳллӗн ӳсен-тӑрана, выльӑха ҫитӗнтерекен тыр-пула, курӑка, пачах минераллӑ удобрени, хурт-кӑпшанкӑран им-ҫам сапмалла мар. Ун чухне ҫеҫ вӑл экологи тӗлӗшӗнчен таса пулма пултарать. Польза органическая. Органикӑллӑ удобрени ҫӗр микрофлорине лайӑхлатать, фотосинтеза ӳстерет. Ҫителӗклӗ выртнӑ тислӗк ҫӗре сиен кӳмест. Вӑл ҫӗрти гумус калӑпӑшне ӳстерет. Ҫавна май тыр-пул тата ытти культура тухӑҫӗ, пахалӑхӗ ӳсет. Унсӑр пуҫне ку экологи ыйтӑвне те татса пама май парать. Сиенлӗ каяш малашне усӑллӑ удобрение куҫса тупӑш ҫеҫ кӳрӗ. «Удача» строительство компанийӗ хӑпартакан «Хӗвеллӗ» микрорайон ҫул-йӗртен инҫе мар вӑрман хутлӑхӗнче вырнаҫнӑ. Юлашки 5 ҫулта кунта 13 ҫурт хӑпартма ӗлкӗрнӗ. Паян вӗсенче 4 000 яхӑн ҫын пурӑнать. Ҫитес вӑхӑтра тата 5 нумай хваттерлӗ паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерекен ҫурт ҫӗклеме палӑртнӑ. Вӗсенче видеосӑнав камерисем те, видеодомофонсем те пулӗҫ. Ӑслӑ ҫурт мелӗпе хӑпартнӑскерсем автоматика мелӗпе счетчик кӑтартӑвӗсене управляющи компание тӳрех ярса парӗҫ. Автономлӑ мелпе хутса ӑшӑтнӑран коммуналлӑ тӳлевсем пысӑк пулмӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен те хаксем ҫыртмаҫҫӗ кунти хваттерсене малтанхи тӳлевсӗрех туянма май пур. Пӗр пӳлӗмлине 1 200 000 тенкӗрен, икӗ пӳлӗмлине 1 864 000 тенкӗрен пуҫласа туянма май килӗ. Енчен те хваттер туяннӑ чухне укҫа-тенкӗ ҫитмесен республикӑри банксенчен ипотека майӗпе кивҫен илме май пур. Вӑраха тӑсса та тӳлеме май килӗ. Пуҫламӑш тӳлев вырӑнне амӑш капиталӗпе те, ытти сертификатсемпе те усӑ курма пулать. Тӳлев вырӑнне ҫавӑн пекех автомашина е пурӑнмалли хваттер усӑ курма юрать. Пӗр тӑваткал метр 32 000 тенкӗпе танлашать. Эскроу шучӗпе ӗҫленӗрен хваттерсӗр тӑрса юласран хӑрамалла мар. Хваттер илсен юсав ӗҫӗсем ирттерсе те халӗ вӑхӑта ирттермелле мар. Йӑлтах дизайн-проектпа паянхи кун ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен юсав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Пӗр сӑмахпа каласан, кӗр те пурӑн. Нумаях пулмасть Хӗвеллӗ микрорайонта пурӑнакансем валли 250 вырӑнлӑ ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлчӗ. Текех тӗпренчӗкӗсене таҫта ҫити илсе ҫӳремелле мар. Ҫамрӑк ҫемьесем садикпа та, кунти анлӑ ҫулпа та кӑмӑллӑ. Солнечный микрорайонра пурӑнатпӑр. Унта 9-мӗш ҫулта квартира илсе. Вот ӗнертенпе садик уҫрӗҫ. Ҫав садике лекесшӗнччӗ питӗ лайӑх, лексенах пулатчӗ ачасемпе. Вот тата шкул туса парсан лайӑх пулатчӗ, ӗмӗтленетпӗр. 45-мӗш автобус ҫӳрет, машинӑсемпе лайӑх ҫӳреме, магазинсем ҫывӑх кунта, пурте пур. Ҫӗнӗ микрорайонта тепӗр ача сачӗ те пулӗ. Унсӑр пуҫне пин ытла вырӑнлӑ пысӑк шкул хута кайӗ. Кӑҫал ҫулла ҫӗнӗ ҫурта пурӑнма кӗрес текенсем валли 26-мӗш позицири ҫуртсем меллӗ пулмалла. Чӳречерен вӑрман курӑнакан икӗ пӳлӗмлӗ хваттерсен хакӗ 2 миллион тенкӗрен пуҫланать. Ҫавӑн пекех 20-мӗш позицири ҫуртсене те сутма пуҫланӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗнче вӗсене туса пӗтерме палӑртнӑ. Хӑтлӑ та илемлӗ вырӑнта ҫурт туянас текенсем 41 00 00 хисепсемпе ирхи 8 сехетрен пуҫласа каҫхи 9 сехетчен шӑнкӑравласа ыйтма пултараҫҫӗ.